Si mon bato la pli, pou moin pa pri on zétoil, kèl évans la ti konf mon voil. Moin santi kouran li pas, san ke mon navir li savir, li kas. Moin lé oir mon lil intans kan li dans. Kisa mi lé, kisa mi lé, kisa mi lé, kisa? Kisa mi lé, kisa mi lé, kisa mi lé, ala moin la. Zanfan pépé, salon mémé, papa, momon, bonbon gaté, la sèl mèm la donn amoin lanvi shanté. Ma pran le tan ékout lo van, fé mon mirmir in vérité. Ma pran le tan ékout sak na andan. Pourtan in zour sak la parti, koné pa kèl koté la vi. La lès in fors pou moin alé san la mizik, mon rèskapé. Kisa mi lé, kisa mi lé, kisa mi lé, kisa? Kisa mi lé, kisa mi lé, kisa mi lé, ala moin la. Koné pa kèl bor mi sava, mé la di amoin mèm lo kapitèn, pou tras si la mèr, ma kas la sèn. Pou sa gout ti bout mi doubout, pou sa gout sa ti fé mon tout, mi dor, mi viv, mi rèv, sou min la, mi rouv. Kisa mi lé, kisa mi lé, kisa mi lé, kisa? Kisa mi lé, oh kisa mi lé, kisa mi lé, ala moin la. Souflé. Kisa mi lé, kisa mi lé, kisa mi lé, kisa? Kisa mi lé, kisa mi lé, ala moin la. Donn ali ton kisa mi lé, kisa mi lé, kisa mi lé, kisa? Kisa mi lé, oh kisa mi lé, kisa mi lé, ala moin la. Adié zot tout. Kervéli, kisa mi lé? In késtion i sa travay anou tout la matiné. Kisa mi lé? Zistoman, sé pou sa ke zot lé la. Alor, zis avan, nou va poz dé troi zafèr. In gran mèrsi tout suit. Kan zot i sort, zot i oubli pa ralim zot téléfone. Non, parske zot i pé oublié. Donk, kan zot i sort, zot i oubli pa ralim zot téléfone. Donk, ni akèy azot si in tèm, kisa mi lé, in moun, in monn. É pou koz de tousa, bin, ma ésplik azot o fur é a mezir koman i déroul. Mé pou lèr, kan ou sa la kaz demoun, sé le boug ke lé propriétèr la kaz, ki akèy aou, ki resoi aou. Donk, ma demann Roger Ramchetty, président du Conseil de la culture, de l'éducation et de l'environnement, de bien vouloir rejoindre anou. Sé a priori. Ah. Kan lé pti, pa bon sa, hein. La, voilà. Bon, i fonksionn, i antann amoin bien ? I antann pa ditou. Ah là là. Koman i fé ? Je vais faire le service. La, lé bon. Ah, la, sa va myé. Bin, é bin, kom i di dan bon kréol, hein, é bin, adié zot tout. Mi koné pa si néna in pé bann jenn i koné sa déza, mé mi kroi k'i fé de pli an pli parti dé mo ki anploy. É an fransé, i di, mesdames, messieurs, en vos grades et qualités. Anou, i di konmsa, é bin, adié zot tout, demoun la sosiété. An fèt, nou néna in égal rèspé, osi bien ke pou lé jenn, pou lé zansien, pou lé zinvité. Tout moun, kom di banna, i fo pa marsh si la otèr. Kan i marsh, i marsh touzour si nout dé pié. Voilà. Sa, sé promié shoz mi vé dir. Moin la lé sharzé de dir rapidman, an 3 minit, pa plis, pou kosa nou la fé se konkour-la, é kisa nou lé Konsèy la Kiltir, sirtou. Si mi poz la késtion, mi fé in sondaz, néna 2 % lé kapab de dir kosa i fé Konsèy la Kiltir. Nou lé in institision, i apèl sa. Li égzis dopi 1984. Lané proshèn, li fèt nout 40 an, é pourtan nou fine ariv la, nou fine dépas laz de rézon. Mé lé vré ke kom nou lé la pou donn konsèy, kom i di, o zinstitision, partikilièrman la Réjion Réunion, é pétèt a dot osi, sèrvis de Léta. Donk, nou lé pa forséman koni dan le gran piblik, sof kan i fé in manifestasion konmsa, par égzanp. La, i parl in pé plis de nou, voilà. Kan i fé in kolok, la, i koz in pé plis de nou. Néna lémision, mi sa pa rant ladan, moin. Moin, sak mi rant, sak nou la di azot prinsipalman, i konsèrn anou zordi, sé ke nou lé sharzé de prézèrvé é de défann la kiltir rényonèz. Voilà. Sa lé marké, lé ékri noir sur blan. Sa, sé nout rol. Voilà. Donk, dan tout sak ni fé, dan la vi ke nou donn la, ni doi tenir kont de sela. Donk, ni fé léfor de dir ke, bin, sa lé bon pou nout péi, sa lé bon pou la popilasion, sa lé bon pou nout pèp. Sa lé trè intérésan de konprann sa. É sé pou sa ke zot néna in pé pétèt i koné anou, parske nou fini rant dan lékol osi in pé, le pri Honoré, ki té apèl konkour lang kréol, lé pou lé zadilt, mé lé osi pou bann marmay lékol, ouais, i égzis osi. É la, sé in afèr ke i débark, bin, sé la promièr foi. Nou lavé pèr ke lavé poin tro de moun i vien, mé ankor nou la frenn, frenn in pé, mi pans ke nou té pé dir, responsab de lisé, nou noré pu ranpli la sal, sak i vé dir ke nou tout lé intérésé par nout lang, nout kiltir, i vé montré kisa nou lé. Sa lé inportan. Alor, kosa mi pé dir sur sak moin la vi sur le konkour ? Néna apépré 6 moi de sa, nou lavé anvi de dir k'i fo arété. Parske nou koné pa, néna demoun i vé pa inskri, l'inskripsion lé difisil. Mé nou la pèrsisté, épi mi kroi ke nou regrèt pa ditou. É lé 11 finalis va arivé talèr, la donn anou rézon, piske ma vi azot fé zot staz, néna 15 zour de sa. Ébin, zot lété fièr d'èt la, é mi kroi ke ni pé èt fièr de zot osi, ke sé 11 la, la ariv o bout é sera dovan zot talèr. Ni pé donn azot in promié aplodisman, bann lé 11 finalis. Voilà. Apré, néna forséman bann demoun la èd azot osi, k'i fodra tenir kont. Néna bann aktèr kiltirèl, kom i di, néna akonpagné dan lékritir, la miz an sèn. Mi sa pa rant dan le détay, mi kroi ke lanimatèr va donn azot le détay, tousa, mé sa banna la fé in gro travay, parske fé in afèr an fransé, zot i aprann fransé tou lé zour, tout la zourné, bin, mi di, mé lé bon, mé fé in afèr é di, kozé an kréol, bin, moin mèm, moin la pran bonpé le tan avan koz dovan in mikro an kréol, mé i fé rien. Lé pa grav, mélanz in pé èk fransé, mé sa, sé pa sa le problèm. Sé ke nou na anvi de dir dé shoz avèk dé mo ki konsèrn anou, ke nou koné, é ke sa, i mèt anou an valèr, i mèt an valèr nout péi osi. Voilà, sé sa le pli inportan. É sé pou sa ke nou la désid de fèr se konkour-la, parske nou na bonpé zafèr. Konkour, i fé pou fé rir la boush. Voilà. Mé apar, i fé ékrir in pé. Mé nou, nou lavé bezoin ke demoun lé kapab de kozé isi la, koz dan la radio, koz la télévizion, koz kréol, parske nou lé dan in péi ousa la plipar demoun, lé statistik i donn, plis de 80 % lé kréolofone. Donk, a partir de la, mi oi pa poukoué ni gingn pa koz kréol. Ma fine dépas mon 3 minit, Dominique. Voilà, mèrsi kan mèm. Absoliman. Alor, mi doi déklaré ke le konkour lé ouvèr é mi di a banna, bin, fé pèt la kol. Voilà, tou sinpleman. Mèrsi. Mèrsi, Prézidan. Alor, in ti pé pli for, mèrsi. Alor, mi koné zot lété nonbré a demandé ke Madame la Présidente de Région lété prézant se matin, é ziska dernié moman, èl i devé vnir, épi finalman, bin, sa i ariv dan la vi. Néna in ti kontretan, mé èl la anvoy pou nou in moun ke lé konséyé rézional, mé ke lé osi militan kiltirèl é militan de lidantité, ni akèy Frédéric Maillot. Fizikman, banna noré romarké, sété pa Huguette té la, mi pans. Adié zot tout, adié la konpagni, madam, mésyé, la sosiété. Nou lé la zordi pou in gayar lévènman, an tou ka in lévènman, moin, i réjui amoin bonpé. Nou lé la pou la final Koz Alor, organizé pou le kad dan le promié lédision konkour Lar Kozé an kréol rényoné pou bann marmay lisé. Mi koné pa si néna in reprézantan la préfektir, mi koné pa si néna in reprézantan la rèktris, pétèt k'on va fé an anglé, zot sra la, mé an kréol, zot la pa ni. Mésyé é madam, Mésyé, madam, mésyé Ram Chetty, prézidan le Konsèy Kiltir, Lédikasion, Lanvironman, shèr Roger, mèrsi pou tout sak ou fé, lokazion de dir aou koman ou lé in gran zarboutan pou nout lang, é moin, pèrsonèlman, an mon non, mi di aou mèrsi. Mésyé le prézidan la komisyon Vivre Ensemble, shèr Dominique Carrère, madam la konséyèr départemantal, shèr Isabelle, mésyé, madam la sosyété, mésyé, madam bann lamontrèr, bann liséyen, bann liséyèn. Mi romèrsi azot dabor inn pou zot prézans. Mi pans ke sé le moman osi de dir in gro bravo, in roulo bravo, in shaplé mèrsi pou se gayar linisiativ d'organiz in konkour su lar kozé an kréol rényoné pou bann marmay lisé. Sé in lidé, lé ékselan. Sa i réjoui mon lam kréol, i réjoui mon kèr kréol, i réjoui nout lam kréol, nout kèr kréol. Mi félisit osi le Konsèy la Kiltir, Lédikasion, Lanvironman, son prézidan Roger Ram Chetty, mésyé le Komisyon de la Kiltir, Dominique Carrère, pou avoir si bien konkrétizé la volonté de la réjion an matièr de politik lingwistik. Biensir, néna ankor pou fé. Dèrnié kou, néna bann kamarad la ni vanzé dovan la port la réjion é mi trouv, bien ke moin lé, mi fé parti de la majorité réjional, mi trouv sa inportan parske ousa néna de la lit, ousa néna le konba, sé sa ki viv. É ke nou la bezoin ke nout lang i viv, é ke nou la bezoin dé moiyin siplémantèr pou la lang, mi tir dan le mèm sans. Mèrsi tout bann zélèv osi, tout bann profésèr ki la angaz azot an favèr de la lang. Mi koné konbien lé difisil di in momon kréol, di in papa kréol ke mèm a lékol, son zanfan i pé aprann la lang. Mèm dan in milié ousa i di anou, pou réisi dan sosiété la, i fo koz blan, i fo koz fransé. Ébin, nou pé ni domoun, nou pé ni in moun, nou lé déza domoun atravèr nout lang. Mèrsi osi pou zot partisipasion, pou lamour ke nou néna pou nout lang matèrnèl, nout gran, nout zoli lang. Moin mèm, moin lé kontan bèk èk zot zordi pou se promié édision de konkour Lar Kozé an favèr de la lang. La kiltir kréol, sé nout kozé, sé nout patrimoine. É an tan ke dépité, moin lé antrin batay, moin, mi vé prézant in propozision de projé de loi pou ke la lang kréol lé pa in lopsion. Tan ke li sra in lopsion, ébin, bann paran va di, non, bin, ékout, i sa sirsarzé, non. Si li lé, si la Frans, si Lorop i rokoné lé lang réjional, i fo ke la lang kréol lé anségné, i fo ke lé lang réjional lé anségné a par antièr. Mi vé pa èt in lopsion dan mon sosiété, mi vé èt in moun a par antièr. Mon lam militan, mon lam, mon lamour pou la lang osi, i fo ke mi di ke mi déplor linsidan ke la arivé lisé Lotolié laba, ousa k'in provizèr ke la dézinskri bann marmay san mèm avoir domann azot akoz poukoué. Donk, lé vré, la lang i doi pa rès dovan baro lékol, mé i fo li rant dan la kour, li rant dan la klas, mé la ankor pli gayar si li rant dan léspri mèm, sak i diriz le bann lékol. Moin, mi kozra pa plis. Mi kozra pa plis, mi oi ke néna 11 finalis, anparmi néna inn va gingné, mé zot tout, an tou ka, nora konkouru pou fé gingn in sèl é mèm zafèr ke nou tout i èm zordi, sé nout lang kréol. Alor, pou dir azot, démavouz la pèr, démavouz la ont, é lès le kèr kozé, é oubli pa ke la lang, sé le siman nout lidantité. Mèrsi azot. Mèrsi Frédéric. Alor, Koz Zarlor, kosa i lé ? Kan nou té fine fé pri Daniel Honoré, ki mèt anlèr la manièr ékri an kréol, bann granmoun konm bann marmay, le CCE, an 2021, la gingn lanvi organiz in afèr i mont anou nout gayar an kozman an kréol. Pa zis in kozman pou fé ri la boush, mé in kozman pou di kisa nou lé, di nout santiman, di nout bonèr, di nout malèr. Pou kozé pou fé koz la boush, mé kozé pou fé oir, pa kozé pou fé koz la boush, mé kozé pou fé oir nout kèr. Pou mont koman nout kozé i grène kan li mèt son moulir. Fé se konkour-la, pou nou, té in manièr di bann zenn, zot osi, zot i gingn. Sa nout kréol-la, li lé dan la kour lékol, kan mi zoué èk mon bann kamarad. Mé li lé dan mon kèr, kan mi pans mon momon, mon papa, mon zanfan, mon zézèr. Li lé si mon lèv kan linzistis i fé mont mon kolèr, li mèm mon trézor. Pou sa mèm, nou la apèl konkour-la Koz Zarlor. So lidé-la, dé troi moun la mèt ansanm, la fé in lantouraz pintad pou transform ali an prozé. Demoun andan CCE é demoun déor. Alor, la Commission Égalité des Chances la port le prozé. Francky Lorette, sharzé de mision LVA second degré dan tan-la, Carole Sidien èk Josie Virin la ni rozoinn anou pou prépar lé zafèr. Navé osi Annick Vitry, prézidant lasosiasion Jeunes aujourd'hui pour demain, la éklèr anou èk son léspérians, son gayar. Sé èl la mèt an plas le concours d'éloquence en français. Ni di mèrsi zot tout. Alor, ma di azot ankor dot zafèr a la fin, mé la, sé bann jenn lé la, ke lé le motèr de nout zafèr, donk sé zot ke nou va ékouté, mé ki di konkour, i di ziri, donk avan de démar lé zafèr, ma prézant azot lé diféran manm du ziri ki va lévé pou mont azot sa zot i lé. La prézidant, Lolita Tergemina, comédienne, pardon, et metteuse en scène. Pierre-Henri Ao, directeur de la bibliothèque départementale de La Réunion. Éric Alandroy, chargé de mission inventaire du patrimoine à la Région. Brigitte Bertil, proviseur du lycée Moulin-Joly. Henri-Claude Elma, journaliste. Fabrice Saubert, avocat. Et Yaël Trulès, comédienne. Bon, la lé lèr bat la min parske fé in afèr konmsa lé difisil. Mé èt le promié pou pasé, la lé dir la. Mé na le kèr, na la volonté. Voilà Célia. Salu zot tout. Ala moin la dan Koz Zarlor. Kan moin la ni la, ma di sa momon, li la di amoin : « Mon pov zanfan, dan koué ou la parti may aou ankor ? » Ma réponn ke moin la ni la pou mèt le kréol anlèr. Kisa mi lé ? In moun, in monn. Kisa mi lé ? Amoin, Célia Payet. Lé vré, moin lé pa tro blan. Mé tèr-la nou lé malbarèzyab. In mélanz ke la donn in ti bout moun konm zot i voi la mèm. Demoun i kri amoin osi Madam Pizza, parske mi travay le week-end èk vakans dan in pizéria pou pa tro grat mon dèryèr. Mi abit Plato Goyav, sa mon ti kartié, ousa moin la grandi, ousa ma gingn totosh moin èk momon parske mi té ravaz in pé tro. Sa té kri toultan : « Atann ma trap aou mon ti kit ta mèr. » Pourtan, moin lé plito in moun zanti, i èm donn la min, i èm fé ri, fé la fol é sirtou travay. Na in ta demoun i di amoin koman, ke moin na in rogar an grèn. Ou trouv ou ? In, ou koné koi ? Mi réponn touzour dan zot figir de pin. Oté, mé vi voi pasé mon rogar natirèl kosa. Arèt di ninport koi. Astèr, mi sa di azot kosa mi èm. Amoin, mi èm manzé. Le kabri masalé, rougay sosis, la pat koshon, brèd shoushou, tout mi anvoy. Mi koné, i diré pa konmsa. Gard le ti kor. Bolé tcholia, bolé kangela, bélé bélé djoumé, yo lakena hé ke malgeya, letcha letcha, so oui, letcha letcha. Oté, mi èm bann ti mizik tamoul konmsa. Sak mi èm le plis ankor, sé bann zoli ti malbar la. Avèk moustash, shemiz rouvèr, pantalon klasik, avèk mokasin bien rouz malbar. Oté, banna i zir sa, oui. Mé, pou koz pli sérié, pou di azot kisa mi lé zordi, mi va di azot ke mi lé in moun gras a in ti fanm. Mon momon. Sé èl ke la donn amoin la vi. Sé èl ke la apri amoin bann prinsip èk bann valèr. Pa tout demoun néna larzan. Pa tout demoun néna paran marié. É pa tout demoun i travay. Mé malgré tousa, momon la touzour été la. In momon néna ke in sèl si la tèr. Mi port aèl touzour dan mon kèr. Mi imazine pa mon ti bout vi san se ti fanm péi. In moun, in mond, in momon. Li la touzour di : « Mon zanfan, la boté d'in vizaz lé rien konparé la richès d'in kèr. I sèrv pa rien èt zoli si sé pou èt malfondé é sovaz èk demoun dan shemin. » Moin la apri sa dopi tan pti. É mi largra pa sa pou pèrsone, mèm pa pou Shah Rukh Khan. Mon édikasion, mon bann valèr, sak momon la touzour apri amoin, i fé sak mi lé zordi. Le ti malbarèz yab ke la pous droit. Si Bondié na pitié, é si mi trouv in zoli malbar èk moustash, ébin, ma va aprann mon zanfan le mèm valèr, parske lé inportan avoir in bon kèr, in bon fon, olié fé la bèl ou le bo dan shemin. In, par égzanp, le ti malbar ke mi vé la, li va pran in zoli fanm èk gro tété, gro boyo. Konm Shakira, koi. Mé solman Shakira, pa Shakira, la, li va krévé mèm in zour, in. Mèt le kèr touzour an avan, marmay. Mon édikasion, mon bann valèr, mon bann prinsip é mon kèr, sé le kréol ki reprézant tousa. La boté de nout lang. Une richesse, un trésor, un kozar lor. É mi èspèr devenir in zour in Célia lor. Célia. Mintnan, ni apèl Iliassine. Alor, kan ou vé. Mèrsi. Kriké. Bouni na moinyé. Mésyé, médam, la sosiété, kisa mi lé ? Moin lé Iliassine Wadi, moin lé né La Rényon. In zour, Patrice Tréta la di, tout domoun na in péi. Kosa i vé dir ? Sa i vé dir, ou lé pa tousèl su la tèr Bondié. Kosa in shoz ? In moun, in mond. Zordi, moin anvi partaz èk zot kisa mi lé. I di, kalbas la mèr i suiv la rasine. Mé solman sa, moin lé né La Rényon. Épi sa, mon rasine i débord èk tout sak mi lé. Si zot i vé konèt amoin vréman, tipa tipa, sera pli fasil pou moin fé gout azot in bout mon péi imazinèr, k'in bout in bout mon bra pou donn azot pou manzé. Alor, ala moin la, moin la prépar in gayar repa pou zot. Tout roiyom néna son savèr é tout roiyom néna son valèr. Kosa in shoz ? In moun, in mond. Kisa mi lé é kosa mi manz ? Zordi, mésyé, médam, la sosiété, bon apéti. Dabor, pou démay la lang, nou sa manz samousa. Mé zot i koné ousa samousa i sort ? Samousa i trouv ali partou dan loséan Indien. Nana i apèl ali samousa. Samboukasa. Samousa. Moin té kroi samousa té sort an Inde. Mé moin la apri k'in pé partou dan le mond. Dabor an Pèrs, nana osi o Moyen-Orient, o Filipine é an Chine. Tousa i pé alé an nou, wi, moin lé in samousa. In samousa fromaz, é mèm si an karèm, zafèr lé dos. Kriké. Astèr k'nou la fine poz le kad, ala nou la. Dan kèr la Lémuri, kontinan nout zansèt. An antré, si mi di azot kisa mi lé an plis d'èt in samousa, Mi sri in salad pétan torti, èk sa, in salad dé plèn. Mi koné ke zot sé pa bon lapin, mé ke zot sa kroi mayi, i sa fé rapèl azot lo gou nésans la tèr. Zot va santi azot ranpli lamour zot momon, zot papa, lamour nout tèr milénèr, dan la rozé tonbé lo matin. Moin lé in samousa, moin lé in révèr. É mi èm kan tout mon fami lé réini pou manzé, pou kozé, pou fé la dilafé, é sirtou pou èmé tousa otour d'in bon sri kantoné. Wi, lé vré, dopi lontan, bonpé demoun i sort loin pou ni La Rényon, pou kit zot péi, pou konstrui in rèv, in vi méyèr. Mon rasine i pran dan la tèr la Lémuri. Partou dan loséan Indien, mi san amoin shé moin. De Inde, mon bra sort an Inde, lot an Afrik, é mon tré pous si lil La Rényon, é mon sévé bèk par la Frans. I mank amoin zis in ti désèr, in désèr pou andous la boush. Se soir, la kaz mizikal, sé zot lang, sé zot palé. Karara. Moin lé Iliasine. Moin lé kréol. Moin lé rényoné. Moin lé fransé. Moin lé in moun. Moin lé in samousa. Moin lé in karara. É mi lé fièr de tout sak mi lé. Si lé mantèr, lé pa mal otèr. Mèrsi zot tout. Mèrsi, Iliasine. Alor, zot la konpri le prinsip mintnan. 11 zenn ke pandan 5 minit maksimom, i di kisa zot i lé, kisa mi lé, in moun, in moun. Alor, mé finalman, nou la mèt in pakèt zafèr an plas, mé kisa lété vizé, kèl piblik nou té vé toushé ? Bin, an fèt, nou la voulu fé sa pou tout bann zenn, liséin, liséèn de lakadémi, tout bann klas, tout bann filièr. É finalman, nou la rotrouv bann segonn, bann promié, bann terminal dan lé troi filièr, zénéral, teknolozik é profésionèl. Lavé 14 klas o dépar. É, bin, té in pé plis ke sak nou lavé prévu. Donk, i vé dir, lé zafèr lavé in sakré latré. Finalman, la u 13 a la rantré de janvié 2023. É mintnan ke la troizièm kandidat lé prèt, mi lès la plas a Daphné. Bonzour zot tout. Zordi, ma désid ofèr azot a fon kèr. Parske i fé déza 3 zan de sa, ma rankont fon kèr. Non, plito sé li la ral amoin dan son linivèr. Linivèr lo mo sanm lémosion. É sé mon manièr èt in moun dan se monn-la. Pèr-la, i fé amoin in gro zoraz noir, konm in siklone. I fé tourbiyonn mon mémoir. Su mon lèv, in zistoir lontan ma pou shèrshé. In souf, dé larm, dé kri, é mi lé né. Sé par bann souvnir, bann zémosion, bann shanson ke mi port an moin mon bann zénérasion. Lo san mi té koné pa ankor té koul dan mon vèn. Lo san-la lé pa mor, moin la fini kas la shèn. É mi port dan tout shanson lo kri la vi, lo kri La Rényon. Oui, médam é mésyé, lo kri, sèt lé o fon, dan fon lo kèr, sèt i déshir lo silans la vi. Pèr-la, i fé amoin in gro zoraz noir, konm in siklone. I fé tourbiyonn mon mémoir. Ou ki lé nout bon kari, nout dans maloya, nout relizion. Ou ki lé dan mon kor, dan mon kèr, dan mon min. Tout sèt moin nana, sé mon fors pou domin. Mé zordi, mi tourn mon regar pou tras mon prop shemin. Shemin, oui, médam é mésyé, sèt pou sèrtin lé déza trasé, sèt pou dot néna bonpé, sèt pou dot ankor lé kas-kasé. Pli séptanm i aprosh, épi mon kèr i sèr. I fé déza in moi, moin té devé sot la mèr. Mon gran frèr la di amoin : « Oté la sèr, lé vré, na d'foi nou pas pou dé zétranzé, dé moun i koné pa, nou tout isi, nou lé mélanzé. » Sa in mélanz nasion, la ras, lidantité. Malbar, malgash, kréol, èk shinoi, nou tout, nou lé mélanzé. É nou apèl sa linité. Nou apèl sa rényoné. É zot, zot, zot tout i koné métisaz. Métisaz koulèr la po, lo kèr. Métisaz la lang, maymayé. Métisaz pansé. Mélanzé. Donk, oui, mesdames et messieurs, moin lé métisé, mé lé pa plis ke sa. Nou isi La Rényon, nou la pa la èk sa. Astèr, asé kozé marmay. Mon larm la po koulé. Pèr la i fé amoin in gro zoraz noir, konm in siklone. I fé tourbiyone mon mémoir. In van i ravaz tout, i sort tout sa royé. Astèr, kosa mi fé ? Moin lé dérasiné. An zoizo paradi, mon ti flèr i éklat. Ou ki lé, Simandèf, Silaos é Mafat. Rèskab kan mi sera dan péi déor, dan péi, oui, ousa nou tout nou pé pas pou dé zétranzé. Ousa i èm bann formalité, ousa i fo pa tro déranzé. So manké kan ma désot la mèr, zot tout va kalkil mon souvnir lé mor. Mé atann, atann, ma di azot in afèr. La rasine mon volkan zamé toufé. Mon shové maymayé, mon kèr zamé poiké. Pé inport ousa mi lé, pa grav kosa mi fé, mi va rès touzour, mi di azot touzour, in ti kafrine dofé. Mé atann, astèr, imazine azot, nou tout, nou na shakinn son ti bark. Nou tout, nou navig dan le mèm monn, dan le mèm loséan. É si, an fèt, nout lang té nout far dan fénoir pou ariv a bon por. Mèrsi. Daphné. Et on accueille maintenant Océane. Bon, il y a un fan club, visiblement. Je fleurirai partout où je serai portée. Je fleurirai partout où je serai portée. Je fleurirai partout où je serai portée. Moin, mi tradui sa par mi mèt mon koulèr partou ousa mi sava. Donk, mi port mon lil èk moin partou ousa mi lé. Dan péi lafré, loséan Indien, péi shinoi, partou ousa mi sera, mon lil sera la. Donk, pou zot, la bezoin viv su in lil pou èt in moun, oubien la bezoin viv La Rényon pou èt in Rényoné ? Pou moin, non, lé pa oblizé, parske gard amoin. Mi lé né an Frans é ma ariv su lil a laz de 2 an. É dopi moin la ariv isi, mi néna le mèm manièr in Rényoné. Mi néna son kiltir, son lang, son kuizine. É mi shant konm in Rényoné. Donk, koué zot na pou di, zot ? É mèm bann moun an Frans, i viv konm Rényoné La Rényon. É pourtan, zot lé pa su lil. Donk pou moin, non, lé pa oblizé viv La Rényon pou èt in Rényoné. Mé astèr, mi néna in not késtion. Pou zot, nout kiltir i défini vréman nout lidantité ? Pou moin, oui, mon kiltir i défini mon lidantité. Parske dan mon kiltir, nou néna nout labitid de vi, fabrikasion d'obzé, d'instriman kom le kayanm, le roulèr é le bob, é tousala pou zoué nout maloya. Nou kiltiv bann flèr andémik La Rényon, tizane pou soign bann malad. Nout tradision le dimansh, fé bann gran repa an fami. Nou fé soi rougay sosis, kari kok, kari tang, é tousala i reprézant in lanbians. Lanbians La Rényon. Mé pou zot, nout lil i défini pou d'vré nout lidantité ? Pou moin, oui, mon lil i défini mon lidantité. Parske dési nout lil, nou néna nout lang matèrnèl, le kréol. Dési nout lil, nou néna plizièr langaz, kom bann moun dan lé o i koz an li, bann moun dan lé ba i koz an li. Dési nout lil, nou néna plizièr kiltir. É in bonpé i pratik zot relizion, kom le malbar, le malgash, le komorien, le zarab, le kaf, le blan. É tousala la aport in zarlor dési nout lil. Nout lil i reprézant anou. Gras a nout lil, nou koné kisa nou lé. Donk moin, mi ardi azot ke la pa bezoin viv si in il pou èt in moun. É la pa bezoin viv La Rényon pou èt in Rényoné. Parske mèm bann moun an Frans, i sort laba pou viv isi, é banna i viv kom in Rényoné. É banna i di èt Rényoné. Mé apré tou, shakinn na son fason d'èt Rényoné. É mèm in kréol, i sifi pa zis ke li lé né si in il, i sifi zis ke li may ali. É kom Mésyé Édouard Glissant la di, la kréolizasion, sé le mélanz de plizièr kiltir. Nout kiltir i défini anou. Nout idantité i dékri anou. Nout lil i reprézant anou, é anou, nou reprézant ali. É sé pa parske moin mi va kit mon lil ke mi sera pi Rényoné, parske mi va port ali èk moin partou sa mi lé, partou sa mi sera. Mon lil sera la. Nout lil, nout lidantité. Atèr la volkan, atèr la la savane èk la montagn, atèr la la foré, tang i bat karé, atèr la la plaz, balèn èk dofin i shavir nout zié. Mi mèt mon koulèr partou sa mi sava. Mi mèt mon koulèr partou sa mi sava. Mi mèt mon koulèr partou sa mi sava. Mèrsi, Océane. Mèrsi. Lé lèr pou nou mintnan akèy Cristaline. Bon, va fé le tès a laplodimèt alor. Kisa mi lé ? In moun, in monn. Amoin, amoin, kom zot i oi amoin, moin lé in zorèy. Pa in zorèy de Frans, in, lé zorèy mon fami. Akoz sa, pars mi koz bien fransé, mi ékout la mizik zorèy, mi mèt linz zorèy, mi vèy bann film an vèrsion zorèy, sétadir an lorizinal, an anglé donk. But when you see a lychee, do you say that it is an apple? Zot i konpran kosa mi vé dir. Kan zot i voi in létshi sou lo pié, zot i kri pa sa in pom. Alor poukosa moin, mi sré in zorèy ? Ah oui, sak moin la oubli di azot, sé mi èm lir. É sa, pou mon fami, sé le comble de la zoréyitid. Zot la konpri, se mo zorèy la, sé kan mèm kataz. Pa méshan, in, mé zis manièr dir, ou lé pa parèy, ou lé diféran, in pé andikapé, koi. Mé dabor, kèsk'in zorèy ? In zorèy, sé in moun blan ki sort métropol, ki koné pa rien si La Rényon, ki koz pa kréol é ki siport pa piman. Mé sak mi èm, sé ke banna lé ouvèr d'éspri, amikal, sofistiké. É pourtan, mi èm pa kan i di ke mi lé inn, parske moin, mi sort La Rényon, mi koz kréol, mi koné mon zistoir. É pourtan, kanmèm sa, na demoun i di ke moin lé pa kréol. Dann mon moun, in zour, in kamarad la di amoin ke mi dégaz in vibes de zorèy. Kan li la di amoin sa, moin té shoké. Tèlman ke ma komans analiz tout mon bann manièr. Koman mi koz, koman mi abiy, kosa mi ékout, kosa mi manz, kosa mi vèy. Par koman é pou kosa mon dalon té trouv ke mi dégaz in vibes de zorèy. Ziska lèr, ma pa trouvé. É domann pa li ésplik amoin, li noré pa été kapab. Pourtan, li mèm té in zorèy. Dann mon moun, na osi in not kamarad, in kréol, ki la sort amoin : « Ou konpran pa rien, tout fason, ou sé in zorèy, ou. » Dizon li lavé zèt in galé si moin, konmsi mi té lo shien. Mé moin lé pa in shien, moin. Moin lé in zangi. Mi fofil partou, ziska dann la plim lo bann pan é dann la pat lo bann zébu. Lo pan, sé lo zorèy. Lo zébu, lo rényoné. Shakinn lo zoli son plim, shakinn lo for son korn, shakinn son valèr. Amoin, mi vang mon tousèl. Si moin lé pa in vré rényoné, mé moin lé pa non pli in zorèy, bin kosa mi lé ? Kriké ? Kosa in soz ? Lé blan dedan, noir déor. I di sé in bounti. Lé noir dedan, blan déor. Daniel Waro. Lé noir dedan, blan déor, mé i oi ali blan. Sé Cristaline la zorèy. Non, mé fransman, zot i trouv ke mi rosanm in zorèy ? Toultan, konmsa dan in festin rényoné, i domann amoin : « Akoz ou dans pa, ou yèm pa séga ? » Bé zafèr, mi dans pa parske moin la pa anvi, pa plis, pa moin. Mé i vé pa dir ke si ou té mèt in mizik éléktro de Frans, mi dansré. La ou oi amoin mèt mon ti rob maloya, savir mon korpion, fé mon gro kréol, zis pou fé plézir azot. Ansort azot don. Konm di Lindigo, mi lé sak mi lé. In kréol, i pé èt in moun ki lé vréman dan la kiltir rényoné, ki koz rienk an kréol é ki manz èk la min. Mé i pé osi èt in moun ki koz in bon fransé é ki manz èk kouto forsèt. Tank ou koné ousa ou sort, kisa ou lé, tank ou lé gayar èk ou mèm, sé lo sèl zafèr lé inportan. Dan mon monn, mi san pa moin zorèy, mi san pa moin kréol. Amoin, moin lé malgash, rényonèz, fransèz. Sé sa mon kréolité. É sak mi koné, sé ke dan mon kèr, mi koné kisa mi lé. In kafrine. É zot la noté, zot la noté ke kafrine i rim èk Cristaline, hein ? Mintnan, mèrsi Cristaline, ni akèy Chloé. Kosa in shoz ? Li lé pti é moin non. Kom moin, li marsh an bann. É nou dé li, nou yèm lèr fré léo. Atann azot, réponn pa toutsuit. Moin lé in tantine Plèn dé Kaf, é vi k'an se moman mon tèt lé dan traka, ma désid trèn mon kor la Olémak. Moin lé la, pozé dan se ti bil la. Kèm tousèl, mon tèt i travay. Poukoi moin la nu la ? Pou fir traka, pou fir lézot, Pou fé azot regar? Poukoi? Dan mon dégré d'kor, plis mi réfléshi é mi anfèrm amoin si moin mèm, mi atann le tan i pas. Repozé ou réfléshir? Kan mi repans mon vi, moin na linprésion ke toultan, toultan, domoun la kritik mon vi, mon shoi, mon valèr é mon rèv. Mé kisa mi lé? Kisa mi doi èt? Èske mi fé le bon shoi pou mèn mon bato konm i fo? Èske mi doi shanzé ki mi lé? Plis mi réfléshi èk mon boulman d'kèr, é plis mi anfèrm amoin si moin mèm. Ala koué mi resan. Zot i oi koué i lé in kafrine? In pé i apèl sa kafrine lasoi, dot kafrine dofé. Pé inport, tout kafrine na le droi rodé kisa li lé, trouvé kisa li lé é pous son rèv pli loin. Zot i rapèl ti devinèt ma poz azot talèr la? Li lé pti é moin non. Konm moin, li marsh an bann, é nou dé li, nou yèm lèr fré léo. In tèktèk. Dan tout se lorizon Stone, in tèktèk la débarké. Ali mèm la vi. Mi gard ali é mi ouv mon zié, mi ouv mon léspri. Brouyar i sava, solèy i arvien. Alor, mi sort de sèt bil é la, mi réspir lèr fré mon péi. Lèr léo. Mi di amoin, mi lé rényoné. Mi lé la shalèr in fé d'boi kan mémé té fé kui son kari dan l'tan. Mi lé la joi d'in bon séga, le fé d'in maloya, la boté d'in flanboiyan. Mi lé koulèr La Rényon. In ti kafrine dofé, mé èk in dégré yab i koz an li. Alor, mi di amoin, èk tousa la fors i fé in kréol. Lès mon bann rèv travèrs shemin, travèrs la vi, travèrs le sièl. Bondié, si ou lé la, é mèm si ou lé pa la, lès ton ti kafrine oubli le bann zonb, oubli le bann regar i fiks ali pou dir ali, kisa ou lé? Kosa ou fé? Banna i oi aou konm in foto akroshé, in portré fizé, i doi fé konm demoun i vé. Mé sé pa sa la vi. Astèr, la vi i rézone dan mon tèt, i kri, i irl. I kit sèt bil pou atinn zétoil. La vi, sé kan ou di, moin lé fièr. Moin lé fièr parske momon, papa, mon fami, mon rasine lé fièr de moin. La vi, sé kan in kafrine lasoi i devien in tantine bandé, in tantine la pa pèr, in tantine tout koulèr, tout sézon. In tantine kafrine ki, a lèr d'ozordi, la fine ariv Miss Ville du Tampon é futur Miss Réunion, si zot i vot pou moin. Mèrsi. Chloé. Astèr, sé Rouleau ki vien, i ofr ali in rodi de luxe, puisque c'est Sergio Grondin lui-même. Alor, la di amoin, sé pa Rouleau, sé Julio. Bon, mé moin, sé lépok Iglesias, kosa ou vé mi di aou, moin? Julio. Kisa mi lé? Kisa zot i lé? Kisa nou lé? I kri amoin Julio, é zordi mi koz pou tout mon bann kamarad. Pou in kou, i lès anou di nout santiman par rapor kisa nou lé vréman. Alor, nou va détak nout lang. Demoun i voi anou in sèrtin manièr, rapor la koulèr nout po, nout relizion, nout lang kozé, selon landroi ousa nou viv, dan lé o, dan lé ba. Souvan, natfoi, nou antann sèrtin koz dési nou. Sak foi nou rakont ousa nou sort, na touzour inn i trouv in afèr pou di. Amoin, par égzanp, mi viv Guillaume èk mon fami, bann Cuvelier. Nou la viv osi Saint-Paul, Bois-de-Nèfles. Partou ousa nou la pasé, demoun la okip anou. Ki se soi si la kaz, loto, lo manzé, nout linz, nout manièr d'kozé. Toultan néna in afèr pou di. In not légzanp, mon dalon Yab. I rakont amoin koman tout demoun i gaskonn ali. Akoz son shové lé droit, son po lé blan, konmsi sa i fé la koulèr son kèr. Yab Sousou, Pat Zone, Maoul, Zabitan, Pip Léo. Zot i kaki néna lamour ladan, zot? In not kamarad ankor, in zenn Maoré la viv an Frans, li vien ariv isi. Li di amoin konmsa, li trouv pa son plas dan nout klas. Ah, sé pou sa li préfèr rès dan son koin. Pars demoun i kri ali Komor. Konmsi Komorien té pa demoun. Néna in not dalon, par égzanp, li amenn dé relizion. Bin oui, li sava légliz katolik, épi li sava tanp malbar. Momon yab, papa malbar. Li sé in ti malbar sévé bouklé. É kan li di demoun li mars dan fé, zot i di vré malbar na sévé droit. Kan li sava la mès, zot i di konmsa son plas sé dan sérémoni. Bin, moin, mi domann amoin in zafèr la. Azot mèm Bondié, koué. Dopi lontan, mon bann kamarad épi moin osi, nou siport tout kalité kozman konmsa. Ah, noré tro pou rakonté. La Rényon, bout di kont, na d'kou mi trouv sé le paradi, moin la okipé èt ki. Astèr, ma di azot koman malgré sa, nou rolèv la tèt. Ékout, ékout, rouvèr gran zot zorèy épi zot kèr. Amoin mi pans linportan sé d'afirm out lidantité. Ou pé èt kaf, yab, malbar, zarab, komorien, maoré, zorèy, shinoi, ou pé èt tout sak ou lé. Nou tout lé fé parèy, é sé le mèm san i koul dan nout vèn. Amoin, mon kèr lé ranpli léritaz mon papa Cuvelier la donn amoin. Mi èm manz èk la min, manzé fé d'boi, lodèr zépis krazé dan pilon, bingn la rivièr, dans èk marèn dan lanbians la fèt la kaz. Sann piknik dan lé ba, fé pèt séga dan sono bor la plaz. Nou koz tro for, nout mové manièr. Anfin, mi èm nout fason viv an yab. Ma di azot in afèr, demoun i moukat anou. Moin, moin lé pa lèk sa. Bat dedan, mon do lé larz. Mi fé le tour mon shapèl. Mi sava sérémoni. Kom in zoizo lib, mon mazinasion i vol, i désot ranpar. La touzour di anou, sé pa la koulèr la po i fé la koulèr lo kèr. Mi pans pou nou gingn fé rèspèk nout kiltir, i fo an promié nou rèspèk anou, ant nou. I fo nou aksèp le kaloubadia ke nou lé. Nou, kréol, sé konmsa mèm an partaz ke nou va trouv nout shemin. Pa la pèn nou la ont, nou tout ansanm i fé La Rényon. Alor, kom gramoun i di, é gramoun i koz pa dan vid, nou tout néna in plas isi La Rényon, épi osi dan le monn. I fo zis ke nou aksèp ke nou lé diféran é ke létshi i pous pa desi pié lorgani. Julio. Et je vais demander à notre Rodi de, on garde le pupitre ou on le récupère ? Bon, merci le Rodi. Et nous accueille maintenant Félina. Merci. Bonjour, mesdames, messieurs. Zordi, moin lé la devan zot, mi sa koz desi kosa mi lé, kosa i lé le lidantité, kosa in moun, kosa in monn. In filozof i di, « Connais-toi toi-même et tu connaîtras l'univers. » In zour, moin té pou bat karé dan shemin, pa sito, moin la travèrs le pon Létan Sin-Pol. Moin la rogard dan le fon le pon. Ti brune té komans, le crépuscule, kom i di an fransé. Batay koulèr dan le sièl. Kuiv, rouz, roz. Moin la rogard dan le fon le pon, moin la vi in moun. In fi, in fanm, in moun dan le monn roz la, in moun dan le monn létan la. Dolo lété tèl in glas, in miroir. Moin la vi amoin, mon zimaz, mon figir. Moin la demann amoin alor, amoin sa, in figir dan dolo, in moun, in mélanz, in batar sité. Moin la vi alor mon batar sité. Promié monn moin la koni, té dann vant mon momon, dann fénoir. Mi té rienk in ti grin mayi té pankor pété. In ti zafèr té antan zafèr, oui. Mi té rienk in ti grin mayi té énèt de dé moun dan in monn. É kom Robert Gauvin i di, La Rényon dann kèr. É moin mi diré, kosa i fé osi le moun si la pa son lantouraz, la sosiété, kom i di an fransé. Mé kosa i lé la sosiété isi La Rényon ? Mon monn, mon péi. I fo pa nou oubli la énèt dann rakonté, dan la soufrans, la batay, lamour dan sèrtin foi. In ta kan domoun la ni isi, ki soi déporté, ki soi volontèr. Tout la ni isi La Rényon, èk zot monn, zot kozé, zot lidantité. Shakinn la amenn son grin mo, son grin lang, son gouté. Pou fé énèt in monn, in monn kréol dési in galé dan fin fon loséan Indien. É amoin, Filina, mi grandi dan le monn la. Mi koz kréol, lé vré, lo lang mon bann zansèt la fé énèt. Mi manz rougay sosis, lé vré, i sort Lind. Mi sava la shapèl, mi sava légliz, mi kas le jenn ramadan èk mon bann dalon zarab. Mi manz nèf pla kan i ariv le jour de l'an shinoi, lé vré. Sartre la di, dans la vie, on ne fait pas ce que l'on veut, mais l'on est responsable de ce que l'on est. Alala, le monn i bati amoin. In moun, in fi, in fanm dan le monn kréol. Mé solman, dan in sosiété, sak la fé amoin osi, sé mon bann zansèt maron. Fanm, bonom la parti trap zot libèrté dan kèr la foré La Rényon. Lé vré, mon dé paran la fé amoin, mon zarboutan la fé amoin, lantouraz, la sosiété la fé amoin, i fé amoin toujour. Mé solman, amoin osi mi fé amoin, mi fé énèt mon lidantité. Pousé, pousé, mon ti pié mayi, aou mèm lamour, aou mèm la vi. Pousé, pousé, mon ti pié mayi, azot mèm nout péi, azot mèm nout vi. Mèrsi, Félina. Donk, ankor troi intèrvansion. É apré, nou va konèt kisa lé le loréa de se promié Koz Alor. Parske ni éspèr nora in dézièm, in troizièm, é apré va ni in tradision. An tou ka, pou lèr, mi kroi k'èl lé paré. Nou sa akèy Manon. Sinon zot mèm, la fami, la santé, tout lé dos ? Ah bin, tan mié. Bon, zordi moin la anvi koz si moin. I déranz pa zot ? Mèrsi davans. Mi apèl Manon, mi na 17 an é mi abit o Por. Di pa sa tro for, i skap kri la délinkans. Mi lé in kafrine shové bouklé èk in tay de gèp. Ankor. In gèp la fé rézim, konm zot i oi la mèm. Lé vré, fizikman, mi lé gran konm in golèt, ou in kas papay san golèt. Ma lès azot shoizi. Mon bann lorizine, momon, dizon in kar loséan Indien. Mon papi, in malbar té mars dann fé, i sort koté Moris. Ala poukosa mi èm roul mon séga morisien é mon mami. In ti malgash i sort koté Mada. Dikou, bin, mi èm osi le son mon roulèr dann kabaré. Mé antré nou, mi préfèr pri mon Bondié é manz mon kabri masalé, lé pli méyèr oté. Mé mon noir, kan mi imazine mon dé semèn karèm gro moi de zanvié la, mi di amoin, Békali, érèzman mi Bondié la. Dépi tan pti, la touzour amont amoin tradision lontan. Ah, zistoman, mi sa rakont azot in zistoir. Oua, kan mi té pti la, mi té sava la kaz mon matant, é li té amenn amoin ti boutik Jean-Marc. Até laba, sété in paradi pou moin. Navé tout kalité bonbon, tout kalité gato, konm korné, somin d'fèr, milfèy, é in ta zafèr konmsa la. Mon matant, in moun tèlman bon kèr, té lès amoin touzour shoizi in afèr. É ariv pou péyé, èl té di èk mésyé Jean-Marc : « Hein, mark dan ti karné, ma pas ma pran 5 kaséral sosis. » É le ti mésyé té not dan son karné. Mon matant té in moun té èm alé o salon bal tou lé samdi soir. É li té ramas son larzan pou li alé. Mé kom li té gingn pa bonpé, lo rès la semèn, li té viv dan malizé. Lo pov fanm té oblizé fé lékonomi si son kouran. Kan fénoir té tonm, li té ékri amoin pou alim son lanp pétrol dan la kaz. Zordi, ou va demann in marmay lékol, kosa i lé ti karné ou kosa i lé la lanp pétrol, ou ki bourik, pèrsone va gingn réponn aou. Mé bon, tout sa souvnir-la, i rès marké pou moin, é mi kont bien gard azot. Souvnans mon matant, sa la moitié mon monn. Ou oi sa ? Mé apar sa, mé tansion, i vé pa dir mi èm pa la zénérasion koméla, in, èk tout lo bann nouvo téknolozi, internet, télé, bin ma lès amoin alé. Sirtou kan lo film La Promesse, Ganga ou Koum Bagay i pas, oté ! Mi yèm koman zot linz lé aranzé, koman zot i fé la komédi. Mé sirtou, kan ou antann matant intèl la fé in ladi la fé si matant intèl, pli kontan ke moin, na poin. Ladi la fé, sa mon pastan sa. Ma di èk mon momon, moin, si zamé mi trouv pa in travay La Rényon la, mi sava an Inde pou fé la komédi kom zot. É moin lé sir mi va réisi. Mé apar sa, mi lé kafrine dofé. Si mi néna koman pou di, mi va di. É si mi gingn pa di la, mon figir va di pou moin. Mé par kont, mi yèm kan i lès amoin dan mon koin, parske kom i di, fo pa ravaz lo gèp. É mi rapèl azot, moin néna tay de gèp. Mé tousala sé mon karapas, akoz bonpé d'moun navé dan blan kèr noir san moin. Mon momon la di amoin, mèt in galé sou out kèr, tifi, ou lé tro bon kèr. Parske fo pa kroir, dèrièr karapas la, navé in tifi zanti, trankil, dan son koin, dousman, dousman. Mé soman ke pèrsone va gingn oir ali, akoz ti piman bien sèk la, la pran tout la plas. Bon, an dé ti mo, mi lé in ti piman bien sèk, malbar, an grèn, gro kèr, vilin, vantar, volèr, krevèr, mantèr. Non, ma koz sérié. An vré, mi lé sak mi lé. Pou sèt i yèm amoin, pou sèt mi lé, mi va yèm azot osi. É par kont la, pou tout sèt i yèm pa moin, bin alé morso kada ravine, kom diré mon mami. Mèrsi d'avoir prèt amoin zot zorèy. Na trouv mon bann. Manon, kom i di, di sak na pou di. Ni akèy mintnan Ivana. Adié zot tout, mi éspèr zot lé bien. Zordi, moin va parl azot in pé de moin. Kisa mi lé ? Kisa mi lé ? Moin lé rényoné. Fami koté papa, in pé yab. É koté momon, bien, bien mélanzé. La nasion kaf, malgash, malbar. Ali mèm la fièrté d'èt sèt mi lé. Otour de moin, na tout kalité de nasion. Komorien, zarab, shinoi, zorèy. Oté baba, mi yèm lidé ke par rienk lodèr mon kari, bann voizin zorèy va konèt ke moin lé in kafrine La Rényon. Mi koz, mi marsh, mi shant, mi bouz, mi manz kom in kréol. Oté, moin oubli di azot. Mon papa la oubli koup mon filé. Prépar azot, ta sintir. Otan kozé, mi poz amoin ta késtion. Mi demann amoin si sé zis mon listoir i fé mon lidantité. Mon touf shové kongné, amayé dan la bros, i fé resort tout mon bann nasion. Mon rényonzité la pa rienk in zour, té la tou lé zour la fèt shinoi. Lo bèk i tak kan i ariv gro moi granmèr kal. Mon pé d'shové redrès si mon tèt kan mi rant la kaz san tourn lo do. Ariv gro dimansh shé mémé, mi voi in ta dan blan, kèr noir. Moin va soulaz mon kèr dan mon fèy banann bien ranpli. Ariv désanm, Mon kèr i fonn par la shalèr. In bon plonzé fé shavir mon larm kan la nuit i tourn. Oté zanfan mangatèr, ala kosa mon zorèy i antann shak foi solèy i lèv. Amoin bourik, anou bourik, vié toboz konm i di. Koz azot, mon marmit i bouy zoli koulèr volkan an atandan. Mon kaz i briy konm métalik sou solèy. Mon marmit i bouy zoli koulèr volkan an atandan. Mon kaz i briy konm métalik sou solèy. Mon linz bien plié, gro lodèr mon flanboiyan kèr rouz. Mon lil, ousa tout demoun i mèt la min. Moin lé né isi, mi viv isi, La Rényon. Koz, ri, krash dési mèm, mon do asé larz pou évit tout zot kozé. Oté, mon kari volay, mon brèd moron, mon masalé, mon sivé tang, mon gayar bisik bien roz, tousala i fé fonn amoin. Alé rod sa déor. Moin lé fièr d'èt né isi. Tèr la, mon tèr. Ivana. Ivana. É mintnan, ni akèy Ornella. Voilà. Donk, zot la noté, pou sak i suiv bien. Sé la konbien pou sak i suiv, o fèt ? Bon, donk, sé la dèrnièr. Donk, zot va akèy aèl pli partikilièrman Ornella. Na poin lontan, in gramoun la vni dan nout klas. Li la di anou, marmay, déor zot i koz kréol, é lékol zot i aprann koz fransé. Moin sé in moun, ma pa parti lékol. Par le fèt, mi koz rienk kréol. Marmay, èske zot osi, zot néna lo santiman zot lé pa in moun kan zot i koz zot lang ? Baya, in kantité réfléksion la mont dan nout tèt. I di, kaf so koulèr lé vilin. Yo gard malbar gro zié kan li rant dan légliz. I di, yab sé in moun sovaz. I di, kréol sé in vilin kozé. Sé alor, nou la konpri. Sé nout prop kisa nou lé ke lé méprizé. Pou sa mèm, nou la désid fé voir azot nout kisa nou lé. Kriké ! Mésyé, dam la sosiété, ala kozé in klas segonn lisé otelié. Anou, zenn fi kafrine, malbarèz. Sé nout koulèr d'po i fé nout relizion ? Ou konpran pa kosa nou fé dan légliz, dan shapèl ? I fo nou fèrm nout boush ? Anou Salazin nou lé sovaz ? I di, bann Salazin i zèt sousou èk gouyav dsi d'moun. Épi, mon fason kozé lé vilin akoz mi koz an lu. I fo mi fèrm mon boush ? Moin lé timid, ou an profit dési moin. Mi réponn aou, ou di moin lé violan. Mi koz kréol èk ou, ou konpran pa sak mi di. Mi koz fransé, ou di mon kozé i va pa èk mon figir. Mi mélanz mon dé kozé, ou di mi koz in fransé makot. Mé koman i fo mi koz èk ou ? Ou di kréol lé pa in lang rokoni, li lé vilin. Sé pa in vré lang, sé in fransé mélanzé. Ou di ankor, zot lang kréol rényoné, sa lé zis bon pou la violans, pou la di la fé, pou gognardé. I fo nou fèrm nout boush ? Sé alor, gramoun la di : Asé ! Oskour, marmay ! Di pa moin zot i koné pa kosa i fo réponn. Kriké ! Mésyé, dam la sosiété, lès anou kozé. Nou, kaf, nou la mont dopi lo tan Zan Mous èk Marikaz. Anshin, Eva, Simandèr, Fra Yann. Banna mèm nout zansèt. Lé normal nou rèspèk zot kiltir, zot relizion. Nou, Malbar, apré labolision lèsklavaz, nou la soufèr dann bitasion parèy nout bann frèr afrikin. La lès anou priyé nout Bondié, mé solman i falé ador zot bondié osi. Pou sa mèm nou néna dé relizion. Anou, Yab, bann ti blan mizèr, nou la mont dan léo èk bann maron. Apré la, nou la planté, nou la soign zanimo. Épi, nou yèm tro nout tray shoushou èk nout pié gouyav pou zèt sa si d'moun, kosa zot i kroi sa la. Kriké ! Mésyé, dam la sosiété, astèr, kosa in lang ? In lang, sé lo manièr nou itiliz pou kominik ant nou. Ou sort an Frans, ou koz fransé. Ou sort Langlétèr, ou koz anglé. Ou sort Madagaskar, ou koz malgash. Ou sort La Rényon, ou koz... Bin non, non, marmay ! Isi La Rényon, zot, nout lang lé vilin. In lang pou fé rir demoun, pa la violans. Zot i koné pa ke nout lang lé mayé séré èk nout listoir. Sa i sort loin, loin mèm, dopi lo tan lésklavaj, dopi dann tan kan bann zésklav té i artrouv azot dann fénoir otour in gran fé, lo kor krazé afors tan travay dir. Zot té i mèt ansanm pou éséy konprann azot. Sé konmsa nout lang la lé nèt, na poin pli zoli pou nou. Astèr, pou fini, kan i domann anou kisa nou lé, nou réponn, nou lé rényoné é fransé. Nou lé né La Rényon, nou viv La Rényon, nou koz La Rényon. Nout lang i koul dan nout zorèy dopi dann vant nout momon. Sa mèm nout zarlor. Anou, Sophie, Krishnan, Elia, Elsa, Kaelina, Logan, Lorenzo, Roman, Ophélie, Rita, Arnaud, Alexia é Ornella, nou néna la shans èt dan in klas ousa nou gingn aprann lir é ékrir nout lang rényoné. Kriké ! Mésyé, dam la sosiété, zour-la, pou fini, gramoun la domann anou konmsa : « Marmay, marmay, kosa in shoz ? » Lèr moin lé pti, zot di moin lé dou. Lèr moin lé gro, zot di moin lé violan. Kosa mi lé ? Lo mo, lo mo, marmay, nout bann mo kréol, fo li lé dou, kom li lé gro, i fo nou yèm ali. Kriké ! Mésyé, dam la sosiété. Ornella. Célia, Iliasine, Daphné, Océane, Cristaline, Chloé, Julio, Félina, Manon, Ivana, Ornella. 11 moun, 11 manièr kozé, 11 manièr di. Épi kom sé in konkour, bin, nora troi gagnan. Mé dan tou lé ka, nou pé arèt isi tout suit la, parske an fèt, sak nou la gagné, sak la fini gagné, sé nout lang kozé. Alor, mintnan, sé lèr mi sa anvoy dé troi travay, parske bann-la la fine travay, mé na d'moun i doi travay. Donk, sé lèr nout ziri sa lévé, sortir é alé pandan 45 minit délibéré. É dizon ke néna troi zafèr zot sa gété. Sé koman lo kozé bann kandida la té gayar, koman lo fon sak zot la di té bandé, é koman zot la mèt lo kèr dan zot manièr pou di tousala. Nou navé in ti pé pèr, nou kash pa, kan ou ariv, ou di, ouais, èske zot la apri zot tèks, èske zot la travay, èske zot la u konsians de lanjé, mèm si sé in lanjé bienvéyan. É mi kroi ke tout lo moun la fé lo boulo. Nou doi, par égzanp, tann, moin, sé mon kou de kèr du kouraz a Iliasine, parske lo promié zour de travay èk nou, an fèt, li la u sa zourné d'apèl. É nou koné trè bien ke la voi de Léta fas a in voi lokal, i pèz pa, anfin, la voi lokal, i pèz pa bien lour fas a la voi de Léta. É donk, li la parti fé son lanbriyon de sèrvis militèr. Donk, li la pri in zourné é dmi dan la tèt. É malgré tout, li la gingn batay, li la mèt in zourné é dmi dèrièr. É tout, donk, laplodisman pou li. É mi kroi, sa mi rotien osi, sé lamour bann marmay la néna pou zot kiltir. Zot néna tout konsians d'avoir in idantité miltip, é sa, sé in afèr, mi trouv, lé prèsk nouvo pou moin, ke lo monn, anfin, ke lo monn lé èk zot zordi. Nou, nou pouvé dir lo monn lé déor, zordi lo monn lé dan zot, é ke malgré tou, zot lé ankré, zot lé pozé, zot lé gayar, zot tout la batay kont zot krintiv, kont zot pèr, kont zot timidité, kont zot traka de la zourné, de le lisé, de la fami, tout sa ki pé avoir, ou de lamour pou dé sèrtin, mé zot tout, an tou lé ka, lavé anvi de doné zot richès. É moin, mon travay, finalman, la été de ramenn azot, azot lintériorité. Di azot, nou pé kozé de la kiltir, mé la kiltir lé valab si i par de ou mèm é si i ramenn aou a in ot moun. Tu vois, Stéphane, i pouré ramenn amoin in kou, par égzanp, la, tout de suite, la kiltir. É donk, vréman, sé sa. Sé ke la lang la, li sèrv pou alé trap lot, pou alé yèm ali, pou alé anrishi ali, pou anrishi aou. É mi kroi zot tout, zot navé sa an zot. É vréman, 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 moin, sèl zafèr mi rotien, sé lamour bann marmay la la doné. É mèrsi ankor bonpé. Pou moin, lété in lékspérians, mé afolan. Mèrsi azot. Mèrsi, Sergio. Mèrsi, Sergio. Mintnan, moin la di, sé in om avèk dé, troi kaskèt. Donk, ma demann Frédéric vien rozoinn anou isi. Se kou-si, plis an tan ke militan kiltirèl, plis an tan ke militan idantitèr, mé konm i di, i sépar pa. É ma demann Frédéric, di anou in ti pé mintnan, avan, li la salié linisiativ, mintnan, mi èmré bien li di anou kosa li la pansé de sak li la vi. Mi pans ke, konm Sergio la di, dabor, in, i fo ro-aplodi le bann kandida. Ro-aplodi osi sak lété pa an final, mé ke la partisipé, aplodi sak la mèt an èv. Moin, voilà, tir in gran, gran bravo. Mi pans ke nora éshapé a pèrsone ke desi lé 11, navé nèf mamzèl, é sa, i fo aplodi. Sa lé for. Sa lé for pou in rézon partikilié. Lé for parske bann mamzèl, soman ke domin zot va donn la vi, zot nora marmay ou pa osi, selon zot libèrté, selon zot lanvi. É la lang, i apèl sa la lang kosa ? La lang matèrnèl. Donk, i di aou, édik in garson ou édik in fami, édik in fanm ou édik in pèp. Donk, domin, kan zot i édik zot zanfan, le promié zafèr zot i kado ali, le pli gayar léritaz ke li néna, sra son lang. I sra son lang, é konm Isabelle Testard la di avèk le group Bastère, té mon zanfan, i fo ou lé fièr, sa langaz ton péi, papa, momon la donn atoué langaz pou kri ton libèrté. É mi fini avèk in kozé in kamarad la lit, koz kréol, koz anou. Alor, néna in ot zafèr moin la pa di, sé ke Frédéric, sé osi in mizisien. É moin la vi koman ou la gard ti gitar la, Frédéric. Moin la vi. Zis, moin lé trè mové an remèrsiman abitièlman é konm toultan. Zis, i fo mi remèrsi Bernadette. Ousa ou lé, Bernadette ? Lé la. Mi di, oh, ke la été mon référan de kalité, kan mèm la di. Ke mi remèrsi évidaman tout bann intèrvenan, tout bann profésèr san ki i pé pa èt posib. É remèrsiman spésial, kamarad, vien, mi pèrmèt amoin dir aou, vien avèk nou, vien Saïd. Na Saïd, épi Coline ke lé pa la, donk, si Coline lé la osi, vien Coline. Non, i fo remèrsié zot dé. Vien, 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 vien. Na pi le tan la, di aou. Donk, mèrsi bonpé. Parske zot la été lé akonpagnan sur lé zour nou la pasé de marmay. Mi kroiyé Coline i né pa parske li koz pa kréol, donk èl i konpran pa, donk èl lé in pé anmèrdé. Dayèr, mi di aèl, si an kréol i voulé traduir son non, nou noré apèl aèl Piton, noré été in pé moin zoli, mé kan mèm, èl lé gayar. Mé Saïd é Coline la été vréman in gran èd é vréman, mèrsi bonpé zot dé. Alor, zistoman, bin, nou va kontinié le bann remèrsiman. Alor, bin, nana le bann létablisman skolèr, nana le bann la Montreur ke la akonpagn anou, ke la manifès son intéré pou se konkour-la, la di zot la anvi, zot i vé fé. Nana osi lavé pa anvi, in. Mé nou sa pa sit le non sé sak lavé pa anvi, nou va sit le non sak lavé anvi. Donk, ni remèrsi Nadège Thomas, professeur de créole et d'anglais au lycée Amiral Bouvet. Éric Naminzo, professeur de lettres et d'espagnol au lycée professionnel Ronthonay. Anne Hébrard, professeur de philosophie au lycée Lislet-Geoffroy. Aurélie Filin, professeur de créole au lycée Jean Inglot. Reine Claude Vigne, professeur de créole au lycée hôtelier La Renaissance. Laurence Dallot-Gauvin, professeur de créole au lycée Saint-Paul 4. Le lycée professionnel Vue Belle la mèt troi moun dési. Patricia Gentric Técher, professeur de lettres, histoire, géographie. Linda Richard, professeur de lettres, histoire, géographie, et Nadine Vandamme, professeur d'économie et de gestion. Navé osi Michel Nebo, professeur de lettres, et Marie Graziella Bouc, professeur de créole et de lettres pour le lycée Stella. Adolphe Maillot, professeur de lettres du lycée Antoine Roussin. Carole Desfaites, professeur de français, histoire géo, lycée François de Mailly. Laurie Waro, professeur de lettres, lycée Bois-Joli Potiers, Tampon Lanfors, hein. Et Isabelle Serra, professeur d'humanité au lycée Pierre Lagourgue. Bon, mi dizé Tampon lé an fors, mé an fèt, sé le sud lé an fors. L'ouest é le sud lé vréman an fors. Bon, apré, lané proshèn, fodra éséy réékilibré. Mé pou linstan, sé déza sa ke la mèt anlèr. Alor, kanmèm, zot la vi, lavé lénèrzi, lavé la volonté, falé donn in koudmin pou mèt, pou fabriké, pou donn lèr. É la, bin, sé in travay ki noré pa été posib san lakonpagnman de profésionèl de lékritir é de la sèn. Oui, moin la prévi, moin la prévi sa. Lavé 220 zélèv dan lé diféran klas. La travay di moi d'oktob o moi de mars. É zot la été akonpagné pou se travay par Sully Andoche, Thierry Bertil, Nelly Cazal, Marie-Line Dijoux, Sylvie Espérance, Vincent Fontano, Jean-Yves Waro, Kaloun, Stéphane Payet, Délixia Perrine é Carole Sidien. Épi, bin, sa, zot la konpri, nou pé pa sit tousa demoun la si nou oubli Sergio Grondin. Alor, an fèt, la u 3 zour de préparasion avèk le bann kandida, é Sergio la été asisté de Gad Ben Salem, in slameur malgash, é d'Ingrid Varon, in fankézèz. Épi, Sergio la di talèr la, mèrsi o CMEA, i vé dir Centre d'entraînement aux méthodes d'éducation active. Mèrsi donk a Colline Vermandé é a Saïd M. Chinda. Zot la ankadr le staz ke la u lié o Creps. Bon, zot lé fatigé ékout amoin, i tonm bien, moin lé fatigé kozé. Donk, alors, je vous invite une dernière fois, puisqu'ils vont nous laisser, puisque c'est la dernière partie de notre manifestation, à saluer les musiciens de Kervéli. Olivier Cordona au violon, Jérémy Boisvilliers au caron. Le caron, sé sa ki ranplas roulèr la. Donn in pé la plas. I ranplas pa, mé i fé sanblan. Et enfin, Loïc Gigant, guitare et chant. Kervéli. Bon, les candidats font la grève alors ? Parce que je vois le rang des candidats est désespérément vide derrière. Ils sont retournés dans l'antichambre attendre leurs affaires. Bon, ben on va le savoir, hein. Après, comme je vous disais, hein, ça c'est le plus. Mais voilà. Lé zafèr lé déza fé, sé nout lang la gagné. Mi invit azot à bien vouloir accueillir dans la salle, parske i fo bann la i rant an star, sé dé star. Donc, Célia Payet du lycée Antoine Roussin, classe de première. Voilà, différentes, voilà. Célia Payet, lycée Antoine Roussin. Ouais, mé non, mé la pa bon zot afèr. La pa bon zot afèr, parske i voi pa kisa zot i lé. Bon, ben alor, rant zot tout, rant zot tout, é zot va avansé kan va di kisa i lé. Alé, avans. Dékal, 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 avans in pé pou la foto, sinon moin mi gingn pi avansé, sinon mi tonm. Célia Payet, lycée Antoine Roussin, première. Iliassine Oumadi, lycée Rontonnet, deuxième année de CAP. Daphné Luce, lycée Pierre Lagourgue, terminale. Océane Bellon, lycée François de Mailly, deuxième année de CAP. Cristaline Dalia, lycée Geoffroy, lycée Geoffroy, terminale. Chloé Laurette, lycée Bois-Joli-Potier, première bac pro. Julio Cuvelier, lycée Vubel, première bac pro. Félina Laurette, lycée Saint-Paul 4, terminale, sanitaire et sociale. Manon Lanave, lycée Jean Inglot, terminale, option langue vivante régionale. Ornella Jean-Baptiste, lycée La Renaissance, seconde bac technologique. Alors, non, mais attends, i vien, i vien, Ivana. Mais zot va konprann poukoi. Ivana, la meilleure. Lycée Amiral Bouget, deux secondes, option LVR. Sé pou sa, la meilleure té forséman pou la fin. Bon, mintnan, zot i dékal in tou pti pé vèr larièr, parske mi koné zot kèr i bat, bat, bat for, mèm dan mon mikro i antann. Mé nou va pouvoir mintnan akéyir sur la sèn la prézidant du jury. Nana troi zanvlop, lé kèk par dan in koin, la, par la. Nana troi zanvlop dan lekèl nana sa ki fé bat le kèr. Lé zanvlop lé porté par la présidente de la commission égalité des chances, Geneviève Ferrer, qui a donc organisé et mis en œuvre ce Koz Zar Lor. La commission, hein, Geneviève aussi. Merci à Lolita Tergemina de nous rejoindre. Lolita, vien ici, vien ici. Oubien sé moin ki vien. Non, i paré i fé pa avans bann madam. Donk, moin ni, OK, voilà. Bon. Bon, Lolita di amoin avan, li vé apèl in moun. Bon, bin, bonjour zot tout. Ma pankor vi azot. Moin lé pa in prézidant i pran le pouvoir tousèl. Moin lé akonpagné de six autres membres du jury. É mi voudré bien sé six manm du jury i rozoinn amoin é ke mi voudré donn la parol a in dé manm du jury pou koz azot in pti pé de kosa nou la viv é kosa zot la donn anou. Zot i vé bien, mesdames et messieurs ? Alor, fo mi ésplik azot in afèr. Sé in vré prézidant. Sétadir ke le mo la, té èl té devé di, mé lar é la manièr de délégé, ouais, la di, ma donn in ot pou di. Mé oui, sé konmsa i di, i prézid, i pran pa le pouvoir pou tousèl. Vien zot vit. Bravo. É pou sa, sé Eric, néna in ti mo pou di o non de tout le jury épi o non de tout le CCE, mi pans osi. Bon, mi koné pa si le prézidan i donn amoin lotorizasion koz pou le CCE, mé déza, bonjour azot tout. Mèrsi d'èt parmi. É sinon, pou nou, le jury, vréman, lété difisil. Sé in manièr kozé, zot i pouré dir, ouais, i di sa konmsa. Mé vréman, lété trè difisil parske le nivo lété o. Zot la mèt la bar o. Mèrsi pou zot gayarsité. É pou sa, nou di osi bravo é mèrsi tout bann la montré ke la akonpagn azot tout le lon de lané. Parske nou voi le travay, nou voi véritableman koman zot i ariv a mèt anlèr la richès la lang kréol. Donk, mi dizé ke lété difisil, mé malgré tou, nou la ariv o bout, piske nou lavé kan mèm in kap. Nou la rogardé kosa zot lavé anvi de partaz ansanm nou. É nou la rogardé si té intérès anou. Nou la rogardé koman, bin, zot la di sa. É nou la rogardé ziska ousa zot la amenn la lang kréol pou dir zistoman sak zot lavé anvi de partaz ansanm nou. Ke parfoi lété sosiolozik, parfoi lété filozofik, parfoi lété zis imoristik, mé bien fé. Donk, la poin inn lété méyèr ke lot, sé la manièr ke lété an zé. É avan donn la parol la prézidant pou donn, bin, kisa la gingné, in, mi vé dir bravo lansanm dé 11 kandida. Na poin pèrsone la démérité. Dopi se matin, la di, tout le moun la fine gingné, la ariv tèr la. É la lang kréol la gingné, nou lé antrin fé sa. Mé vréman, la poin pèrsone la démérité, é nou la vi mèm, na moun na kalité, kapasité, ousa i pé alé loin dan lar kozé. Ankor bravo, banna. Bon, nou va aksélèr in ti pé, ma ésplik azot poukoi. Sé pa ke nou lé présé oir azot alé, mé néna in sèrtin nonb de liséin ki rotourn dan zot établisman, é nana dé bis a prann, dé zorèr a rèspèkté, donk ni aksélèr in ti pé. Si zot i oi mi pas a 70, inkièt pa zot. Bon, mi apèl pou le pri coup de cœur, Madame Geneviève Ferrer, présidente de la commission Égalité des chances. Et c'est elle qu'on aura le soin de remettre le prix coup de cœur. Ah non, sé ou ki di, moin, mi rant pa ladan, moin, kosa la. Le coup de cœur du jury est Célia Payet. Alors, c'est là maintenant qu'on devrait te donner, si l'organisation est parfaite, mais ça va le faire, tu vas voir. On devrait donc te donner à remettre des bons d'achat de 150 euros et des livres offerts par le CCE, des livres offerts par la région Réunion et un bon d'achat de 100 euros offert par l'espace culturel Leclerc Portail. Alon, alon, alon. Jessica, na kouraz. On a déjà tout remis, là, c'est bon ? Bon, voilà, on va s'occuper de se rapprocher. Donc, on prépare le paquet suivant, hein. On s'occupe de se rapprocher de Célia pour lui remettre le bon d'achat de 100 euros offert par l'espace culturel Portail. Alors maintenant, je vais demander au président du Conseil de la culture, de l'éducation et de l'environnement de bien vouloir nous rejoindre pour remettre le deuxième prix. Ah oui, tu as raison. Après. Fo débous ? Bon. É, alor, ah ben la, out min lé déza okipé, donk, hein. Moin, mé mésyé Lolita, sa rouv lanvlop la, mé voilà, sa li di. Mi koné pa. Le deuxième prix, donc, du Koz Alor cette année, c'est pour Cristaline Dalia. Frédéric. É donk, ben, mintnan, promié foi ni fé sa, donk i fo in promié, mé sé zis pou rouv la port tout bann dèrièr é pou donn lélan. Alor, mintnan, mi akèy Frédéric Maillot, reprézantan le Conseil régional de La Réunion, é sé li ki nora le shoi de dir. Alor, la prézidant va dir anou. Sé ou la désidé, sé ou ki di. Attention, roulez tambour, marmay, allez ! Le gagnant, ou ékri mal, hein ? Eh, change lunettes. Le gagnant de Koz Alor 2023, première édition, Ornella Jean-Baptiste. Mé, alor, donn pa èl tout de suite parske mi sa apèl lé troi gagnan. É se kou-si, ben, fodra inproviz in ti diskour. Fo zot i vien rozoinn anou pou inproviz in ti diskour. Lolita, pandan banna i vien, zot i prépar azot, parske lé troi i sa koz in ti kou, hein. Di anou in ti kou koman zot la fé. Ben déjà, le tan banna i koz, i fé foto. Koman nou la fé, lété trè, trè dir, vréman. Mé mi voudré remèrsié tous les autres neuf candidats, vréman. Zot i pé bat la min ankor pou zot, parske zot i mérit pa. Lété vréman, vréman dir pou nou parske lavé plizièr kritèr. Bon, ben voilà. É pou le kou d'kèr, nou la di dé, troi ti mo pou son gayar kozé, pou son gayar bouzé, pou son manièr fé ri la boush, avèk son sourir, pou tout sak li lé. Nou voulé dir aèl mèrsi a, ousa li lé ? Célia. Célia, bravo, vréman. Pou Cristaline, Cristaline, sé de la Cristaline, i falé bien partazé. Nou la trouv vréman son largimantèr, son lorizinalité dan son, koman li la amenn son sizé, nou, le mond, nout lidantité. Donk vréman, bravo pou sa, parske ou la ranvèrs in pé la mashine de tousala, é sa, lété vréman orizinal. Vréman. É pou Ornella, Ornella, pou son fors, déza, pou son fors, pou son sourir, pou zétoil li la mèt dan nout zié, épi sa, pou sa, son koté fanm debout ke li lé la. Épi, li la amenn osi tout in lot kamarad. Èl lété pa tousèl, èl lété akonpagné avèk tout son bann kamarad. É sa osi, nou la trouv ke té gayar. É astèr, mi voudré vréman dir, mi gingn pa dir in mo pou tout lézot kandida, mé mi voudré vréman dir azot ke sak zot la fé aswar, anfin, pa aswar, pardon, la nou lé la zourné, sak zot la fé zordi, amoin, moin lé komédièn, moin, mi koné kosa i vé dir mont sir sèn, zis sa, moin, mi koné ke kan moin lavé zot laz, moin lavé zamé fé sèt lékspérians-la, moin lavé zamé ozé. É mi pé dir azot ke défoi, i komans pti, mé i devien gran. É zot lé fé, é zot lé pré, é zot i va alé pli loin ke sak zot i lé zordi, ankor pli loin. Sé sak mi souèt azot. Vréman, bravo. Alor, kalkil pa, kalkil pa lézot i gingn pa zafèr, nana. Maintenant, on va remettre à chacun d'entre zot un cadeau, donc offert par le CCE et les partenaires. Alors, moin la pa di kosa le dezièm é le premié la gagné. Donc, le dezièm la gagn in bon d'achat de 200 euros pour, et des livres, et des livres offerts par la région Réunion et un bon d'achat offert par l'espace culturel des établissements Leclerc. Et le premier a reçu un bon d'achat de 300 euros, livres et mangas offerts par le CCE, livres offerts par la région Réunion, un bon d'achat de 100 euros offert par l'espace culturel des établissements Leclerc et deux places de spectacle offertes par le Bicycle pour un prochain spectacle à la salle Grand Moulin Lélé. Faut aller jusque là-bas, hein, par contre, hein. Eh, zot i shap pa, zot la. Moin la di, lot té préparé, mé la, se kou-si, fo dir in ti mo kan mèm. Ah, amoin i komans. Ok. Ben, aujourd'hui, mi lé très contente d'avoir eu le troisième prix. Mais mi pans ke la meilleure récompense, c'est d'avoir rencontré tous ces candidats pendant ces trois jours. Osi, mi èmré remèrsié Sergio, ke la bokou èd anou. Colline é Saïd, ke la bokou ankadr anou. Mé sirtou, mi remèrsi ma maman, ke la apri amoin mé prinsip é mé valèr. É osi, in ti clin d'œil pou kèlkin dan la sal, ke la bokou soutenir amoin, é sé le ti malbar a moustash. Mèrsi. Cristaline, out tour. Bon, ben, moin, mi di mèrsi déza zot tout pou avoir vni isi. Ansuit, mi di mèrsi Stéphane. Madame Hébrard osi. É fransman, té tro gayar fé tousala avèk zot tout, zot la tout gagné pou moin. É voilà. Mèrsi Cristaline. Maintenant, out tour, Ornella. Ben, déza, mèrsi, ben, au jury. Merci à tous les partenaires qui ont organisé le concours. Merci à ma classe. Mèrsi, Madam Vine, ke mi voi pa ousa li lé. Madam Vine, ma profésèr de kréol, Madam Rivière, ke la akonpagn anou, Madam Dijoux, ke la èd anou a striktiré le tèks, Madam Delexia, ke lé pa la, é sirtou, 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 momon, papa, ke la fé amoin. É ben, franchement, merci parce que c'est une expérience que ma jamais fait, parl devan les gens. Mi di pa ke mi té timid, mé ma jamais fait ce genre de concours-là. La pèrmi amoin de rankont des personnes très différentes et en or surtout. É franchement, un grand merci parce que zot néna shakinn zot pèrsonalité é mi ador azot kom zot i lé. Ankor in kou, bat la min pou zot. Bon, alor, sa i fé kom zot sa la kèrmès, bann ti zanons la. Donk, atansion, mi rapèl le bann la montrèr ke i fo alé rotir dan le hall, opré de lékip le CCE, le bann ti kado ki la été atribié o partisipan. Voilà. Sa i fo ratrapé. É ke, si zot lé isi la, i vo mié di azot sa. Manzé lé prévi, lé gars. Mé zot i sava avèk. Dézièm zafèr, léspas devan, sak i sa loin, parske i fo ke zot i rotourn ziska zot létablisman. Sinon, mèrsi osi à la direction de l'audiovisuel, du multimédia et de l'accessibilité numérique, à Jean-François, le directeur, et son équipe, Adrien, Eric et Laurent, qui l'a assuré la partie technique ce matin. Mi voudré osi remèrsié de manière globale tous les participants, la région Réunion, les partenaires, l'Université de La Réunion ki la akèy anou isi. Alé pa tout de suite, ankor in ti bout. La akèy anou isi, l'espace culturel Leclerc Portail et le Bichic, les acteurs de l'organisation, le CCE, mi voudré in moun i vien tèr la parske néna in moun i sa dormi aswar. É i fé 3 moi li dor pi. Mi voudré, néna in moun i sa dormi aswar. I fé 3 moi li dor pi. É aswar, anfin, mèrsi à Bernadette Bertil qui a porté la démarche avec la commission Égalité des chances. Ou lé paré ? I paré, i sa pa dan in afèr konmsa, si la, alor, l'université ma fine di dé foi mèrsi, mé Bernadette la pé akèy pa nou lané proshèn, donk troi foi mèrsi. Anvoy ton afèr la. Bon, é, i larg in ti maloya, i larg pa ? I larg in ti maloya. Mon madam la rodé dan fénoir, la pa trouvé mon ay dan fénoir. Mon pa vi marmay dan